Miya horo kaisa belai no uanama singcha tei se chwng khwnana muchungya, chwng Tripura ni wngwi, Tripura basi wngwi jotoni bisingo no tabuk jeta choli tongmani chwng aborokno mwthangna bagwi no chwng samung khai tongmani. Chwng miya kaisa Kailabari nokhorwi yagwi bono chini TISF ni member no nogo tunna bagwi thangmani. Tei chwng tini kok sai tongmani, mane tini tamo khainai, chwng aro bwthagwi kisasa kok sai tongmani 2-3 minute ni bagwi. Hwnkhe ah jaga o kubuni bosongni borok khoroksa hai bini nokni phatarni simi bo sahoro chwngno bini nogo bwsawi sakani hoite sat sakani je norok o jaga tamo khai. Hwnkhe ang ah jaga bono saka je chwng toro kok se sai tongo, chwng thangwi painai hinwi saka. Hwnkhe teisa bo saka je norok oro thangwi paidi, oro ta tongdi hinwi saka. Hwnkhe ang bono aphuru no reply rikha je, "Uncle, nok je sai tongmani kaham khe khwnaya, kisa tola hai khe chanai," hinwi ang tola hai sapai khe chanai hinwi bono samani. Hai phano bo tola phano phaikha, hai phano tola phaimani bini intention juda tongmani, bini uansukmung juda tongmani. Haiya koi logi logi no wak khochawi kunu kok sawi no chwngno bunani bagwi bo phaikha. Chwng bono kasui tongmani yagulo bini logi song, aboni yagulo bini teibo family members rok hai chwngno attack khaikha. Attack khaikha, thik ase, chwng abono nijini, ang bo Abhainogorni no, bo Abhainogorni no, chwng uansukha tini club o pailainai hinwi. Hai phano bo last o je ekta kaisa kok saka, tei bini je signal, chwng aboni bagwi tini SP office ni sir rok ma phaikha, chwng police ni aro ma phaikha. Tam kok saka? Bo je samani khe omono saka je nokno jotono srai srai khe samano, tei o kahini sama bo jotono bujiya, tak social media o omo news choli tongo, aboni bagwi clear khe nokno sai khwna rikha je starting simi tamo wngkha. Bo saka je norok kide wade uansuk omo Tripura, norok Agartala ni malik hinwi de uansuk hinwi bo chwngno swngo. To chwng to nai tongmani je o jaga chwng jotono no maintain khai state o santi khai tonnani bagwi chwng TISF rok agini simi bono omo hai khe samung khai. Kintu bongni intention, bongni uansukmung je amo hai chwng amono belai no naharwi manliya, chwng amono khwnai manliya. Omo borok ani Sajla Debbarma ni yak swbaiya, borok Tiprasa ni yak se swbaio. Tei ang bongni bagwi sana muchungo, borok ani yak kaisa swbaiya, yakung kainwi phano swbai tei yak kainwi phano swbai se tong. Last thwi jora twi Tiprasa ni bagwi no samung khai thanai, omo khe ang tini social media twi jotono sai rikha. Tei bo jeta samani omo belai no chaya, amtwi khe sayai tongkhai no chanai, ang jotono no request khainai, peace maintain khaidi, aro ain tongo, police tongo, borok nainai, kintu bo je kok samani bongni je uansukmung amo belai no chaya, bo direct se sao, norok khe agulini malik hindi uansuk hinwi. Mane communal tense khainai mano. Chwng ah jaga kuno omoni topic o jaga kwchwk kwrwi, bo je samani amo belai no chaya, chwng tini club o bo thangwi sanai, club ni senior rok, secretary, president ang chwng sinlaio, chwng agini simi phano samung khaio, jotono nok gana gana. Bo je omo hai khaikha, chwng omono naharwi maya, tei mani maya, jeswk jora twi bono romya sak, chini omo choli tongnai, tei bono kora, ekdom kora khe kora ain rinani bagwi bono chwng khainai. Bo bini phan phunugwi tongma bai, chwng bo chini phan phunugwi mano, hai phano chwng bono phunukya. Chwng normal babe chwng police tongo, SP sir tongo, additional SP song joto bai malaikha. Borok no omono nainai, tei ang omono sanai je joto Tiprasa no kuno violence ta khaidi, chwng omono police ni yago rikha. Borok jodi wngya hwnkhe tapore chwng teisa chini senior rok bai miliwi, chini tei baki jara leader rok tongo, borok bai miliwi chwng kok chabwi no omoni bagwi step naharjaknai. Karon omo kaisa ani borok ya, omo kaisa Tiprasa ni, chwng tabuk sana thangkha hwnkhe Tiprasa ni wngwi chwng pura Tripura o samung khai tongo. To borok pura Tripura ni borok ni upore se tabuk attack khaikha hinwi bono mano, tei pura TISF ni upore, to bongno haino aswk kwlai khe yakarjak glak. Khoroksa bujak kha. Ang to tongmani, main to borok ano no target khaikha. Aboni yagulo jara ani logi tongnai Rahul, tapore Biswanath, Joydeep Sinha song, borok mana khai phuru bongno bo bukha kisa misa. To borok bongni logi songrokno, bwrwi borokno bwskang tongni borok uklok twi phai kuna kuna twi rok hai borok chwngno target khaikha. Bunai rokni mung khe moro man khorok bwswk bo? Khoroksani mung to saimankha, bini mung khai Abhijit Sen Gupta hinwi chwng saimankha. Tei baki bini bihik songrok tei logi song khe chwng saimanya. Tabono je FIR khaimani amo saboni mung? Amo Abhijit Sen Gupta ni mungwi no khaijak. Tongmano bono arrest khaiya police hwnkhe nokni bom hai khana bom hai. Amo to chwng police no biswas tongo, bo kaisa borok kunu na kunu step nahana hinwi borok bo ano kok rikha. Jodi borok kunu khaiya hwnkhe tapore ang nong thajing sama hai chini leader rok tongo teibo, chini okra chakra rok tongo. Borok bai chwng kok sawi yakoi, tei baki further step naharjaknai. Kuno pandemic time rok rwda rwya? Pandemic time to chwng sano saka je dodin dodin no khaidi hinwi. Sar somoi to chwng agini simi bono sinlaio, corporate khai samung khaio. To borok bo sao chwng dodin no khainai hinwi. Do naigena borok no naisinai chwng 3 din, 4 din, bisi tei ek sapta naisingna, aboni pore phano wngya hwnkhe chwng tei kubuni alada process tei step naharnai chwng. Nini kaisa khwnamano omo hai bo khwnao je bo norokno a kok sayani bagwi se bo obo hai khe norokno yak tisamani ba bulai tulai wnglaio hinwi khwnamani. Hwnkhe bo bo tisa nokni mungwi thanao FIR khlaikha hinwi bo jeta koktwma khwnamani amo bwswk jora tei kubui wngkha na? Bo jodi saka chwng khorang kotor khe kok sao hinwi, chwng to naidi kaisa lamao ang kok sai tongo, ang to bini nogo bo thangwi kok sai, amo public place se. Public property o chwng jesa phano jotono khai mano. Article number 19 sao freedom of speech and expression. Mane chini thani chwng achaimani yagulo no chini thani o freedom rok tongo. O kokthai rok chini aro joto Indian ni yago no omo tongo. Hwnkhe chwng borok tamo nai ba chini khorang no mwthangna nai tongo, chini khorang no bondo khaina nai tongo. Bo jodi aro wanjwi kok sai tongkha hwnkhe kebo no kunu sagla khamu. Bo khwnakha je aro chini bosongni borok rok chwng Tiprasa rok kok sai tongmani bagwi se bo phaio. Omono bini main target. Tei nwng thaising saka, bo bar bar omo sai tongo, bar bar saka, norok khe agulini malik hinde wansugwi tong hinwi bo chwngno swngo. Tei kaisa norok mane jotono no nwng je kha kamani bo miya salsani bisingo da nono obo khe yak tisamani kwlai khna eba swkango da obo hai rok wansukjak? Borok wansugwi de tong, wansugwi tong, amo to ang saimanya. Hai phano miya incident wngkha. Tei bini bagwi chwng club o bo complain khainai, karon jehetu chwng aroni president secretary bai bo sinilaio. Tei even aro outpost tongo, borok bai bo sinilaio. Chwng joto bai no miliwi no samung no khainai. Chwng nainai je area o joto no santi khe tonglaithung, kam kwrwng khe tong, kintu jara jodi bo bul wngkhai, bo bo saja man nangthung. Tei bo chini mungwi FIR ya, jesa phano khaidi, kunu bepar ya, chwng amo no kunu wngya, ain ni tongo, ain ni pore. Tei bini nok bwskango CCTV kwbangma thepajak tongo. Aro no nukjaknai, sabo tam khaikha, sabo tam khaikha. Acha, tei kaisa khwnamani, borok nogo jandula rogo khitarwi, mane, glass rok subai tei amo khe norokno borok bewi tongo. Amo saimanya borok de khaikha, sabo khaikha, chwng bo to saimanya. Chwng to miya 5ta jora chwng police station o norok jodi NCC thangwi phano swngna nangkhe swngwi naimano. Chwng 5:30 o se nogo habo, karon puila doctor thangkha, medical thangwi norok saimano bwswk time nang, ticket nahadi, line bwchadi, doctor naijakdi, X-ray khaijakdi, CT scan khaijakdi, amo khaino onek time thaka, amoni report langsi teisa police station thaka, aro horni jorao aro OC song kwrwi, tarpor aro SI sir kaisa tongmani, SI sir kaisa tongmani, borok bai onek achuklai kok salaikha, kok salaima pore chwng likhito kaisa rikha. Onek time 5:30 rogo chwng nogo hapkha, kintu 5ta jora chwng police station o tongmani. Tarpore borok tabuk borok khe chwngno bongni je bul no huina bagwi de nijini borokni yaktwi de khairikha, amo to chwng bo saimanya. Borok chwngno allegation phano rimano, hai phano chini thani proof tongo, chwng police station o tongmani, NCC police station. Koita rokni kok wngkha nwng bujakmani? Omo 12:30, 1ta digi rogo omo hai kahini wngkha.